Pelan Hello, hello. Oh, hari ini kepo, aku pakai kacang-kacang. Oh, hari ini kepo, ini apa yang dikir? Ya, hari ini kepo, aku pakai ya i pa Johnson Run. Kini i pa Johnson Run, semua berwarna nol sini. Kini jangan kah, semua berwarna sini sepatong, coba. Ah, strong kaitan. Ah. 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 Ah